cho gửi tông má ni một kini budu bay ang le kubul ja khơi ni bustango ang le him ja phiyo kha hanang are ro ni agni phiyo kha ke beng nai boro ni agni phiyo kha hanang are ro ni agni phiyo kha ke beng nai boro ni agni ani kai tor ano matangai dini thani se ang khorbomo ani kai tor ano matangai dini thani se ang khorbomo dini chubamu ano ruoi ani yapite kaslelia Jesus ani kati thakra ani lamano pina kurthayo phiyo kha nasle na romi yani phiyo kha sansar samsami yani phiyo kha nasle na romi